帰宅部? Oh, we're going to a new chapter now. Okay. 松金組若頭、羽村恭平は、モグラと通じている。その仮説を裏付けるかのように、八神は行く手を阻まれる。町中に張り巡らされた羽村の監視網は、予想を超えて根深い。孤立無援の八神へ、わずかに差し伸べられる手。だが、夜はまだ明けない。The Stick Up, Chapter 3. お前ら、ターボを捕まえるまで帰ってくんじゃねえぞ。町中しらみつぶしにしろ。仮面のガキ?決まってんだろ!あいつもだ、バカ野郎!Dang, you could just go to my office, man. If you go to my office, actually, that's a bad idea. いいぞ、海藤さん。今、松金組に見つかるとまずい。取り込み中か? All right, where do I go now?Kaito-san better not be back at the office. That's the first place they'll look, obviously. It's not that far, so. Kaito-san, don't be here.Oh, yo, Tabo. Yagami-ka, hisashiburi da na. Omae, Higashi ka? Higashi from the Matsugane family. He and Kaito-san were close before Kaito-san got booted.頭の命令で来たんだと。お前を探し回ってる。ああ、あの人は相当モグラに触られたくないらしい。なら、手引くのか?うちをコケにした頭が怒ってんだよ。ますます手を引く気なんてないね。仇の出る幕じゃねえんだよ、バカが。おかげで俺らまで面倒に駆り出されちまった。いいじゃねえか。頭に尻尾振んのが今のお前の仕事だろ。頭は芸才すりゃたっぷり餌をくれるんでね。あんたと違ってつくしがいがあるんですよ、カイトーの兄貴。俺はもうお前の兄貴じゃねえ。そうでしたね。手下連れて帰れや、東。ええ、今日のところはそうします。やっぱあんたに手出すときはこっちも殺す覚悟でいねえと。なら次が楽しみだな。もういい、行け。前にも言いませんでしたっけね、薬病神を略してヤガミです。すぐに手切った方がいいですよ。東よ、少し見ないうちに悪い顔になったな。うるせえよ。タボ、東をつけてきてくれねえか。え?俺が組抜けてから。
あいつに何があったか、今どうなってるかが知りて。ああ、前とは別に。I just realized he's all healed up. さっきあいつがここに来た時、俺は一瞬誰かわからなかった。お前の言う通り、悪い顔になってた。わかった、行ってくる。モグラの件とは別だ。依頼料は払うぞ。そんなのいるわけないだろ。それに、ハムラの情報も手に入るかもしれないしな。Well, I mean, he does have a couple bruises still, but, Alright, let's tell Higashi. Oh. もしもし? You're just...Kaito だ。こっちの窓から Higashi が歩いてくのが見えた。あいつは今一人だ。中道通りを右に折れてった。中道通りを右だな。わかった。頼んだぜ。He could have just told me. Hold on, let me grab this item here first. なんだよ。わかった。すぐに行く。ほう。Well, he's running.Watch out for his boys. Not bad at all. Not bad at all.It looks like he's going back to the office. Are you still standing there? What the hell?
He just went inside the convenience store. He's buying something. Cigarettes, maybe? You don't see me. Your office is right there. You're not going back? Huh. Interesting. Oh god. Stupid lady. Game corner, shadow. Kaito da. Higashi wa kouen mae dori no geisen ni haitte tta. Kokoro atari wa? Geisen? Ah. Sharuru tte kanban ga deteru. Mukashi ore ga kumi kara makasarete tta mise da. Ima wa aitsu ga yatteru tte koto ka. ヤクザのやってるゲーセン？実は裏カジノとか。いや、たまにヤバい取引の場所に使ってたがよ。普段はガキでも入れる普通のゲーセンだ。わかった。へえ。なら俺も行けるところまで行ってみる。おう、ちょっと待てよ。え？そこまで広い店じゃねえんだ。店入る前に変装してった方がいい。なるほど、変装か。わかった。What should I go in as? I wonder where I can buy new outfits. I guess we'll go with a stakeout. Look. Gotcha. Oh, hey, a capsule machine. That takes me back. Oh, I was gonna say, that's so much money. 1,300 yen for a gotcha. But no. Turn the gotcha. Why not? That's horrible. And there's like literally no one in here. Oh, there you go. ¥100 飲まれちゃったんですけど。後にしろ。今仕事の話中だ。え？でも。うるせえ、あっち行け。行って。悪かったな。よかったら、これで遊んでってくれ。Whoa, such a nice dude. ありがとう。Such a nice man. What do I do now?
Did they go out this way? Wouldn't have much to report if I went back to the office now. The hell do I do then? I can go back here? I was gonna say, man. What am I looking for? I mean, this doesn't help me at all. What am I supposed to do? Oh, I just messed with him? Okay. Where'd the kid go? We broke the counter. Oh no. Higashi-san, myou na yarou ga. Yagami, temei, ore o tsuketa na. Utsuka, nante kakkou shite yagaru. What? Ma, soko wa sotto shitoite kure. It's pretty normal. Nani shi ni kita? Kaito-san ga omae o shinpai shitete ne. Shinpai da to?自分を慕ってた射程がすっかり別人みたいだってな。悪い顔になったか？当たり前だ。俺はな、極道なんだよ。いや、悪ぶってるだけだろ。はあ？さっきお前が子供に見せてた顔、見覚えがあるよ。やっぱり根っこは変わってない。海藤さんを兄貴って呼んでた頃から何もな。なら確かめてみるか。おっと、喧嘩はもういいって。どうしてもって言うならすぐに出てくよ。腰抜けが相変わらずだ。俺らが最後に会ったのはもう1年前か。海藤さんが破門にされた日、あの時お前は泣いてたよな。ヤクザの金庫が強盗に襲われる、そんなまさかがあるなんて普通は考えない。その日事務所の当番だった海藤さんもそうだ。取られた組の金は1億。さすがの海藤さんもいきなり銃を突きつけられちゃどうしようもなかった。てめえら何やってんだ。責任者にけじめつけさせてるとこです、親父。指で済む話じゃねえだろ。それで俺の金が戻んのか。いえ、ですがけじめですんで、やらねえことには示しがつきません。じゃあその指一本で1億ですか。逃亡。なんだお前は。俺と一緒だったんでな。何やってんだよお前。1億の小指だろ。落とす前によーく見とこうと思って。うるせえ。笑えるだろターボは。でも頭、取られたのは1億ですよ。それが指一本で済むんですか。こいつはとりあえずのけじめだ。とりあえず。じゃあまだ他にも何か。当然よ。回答は今日限り破門だ。そんな、カイトの兄貴が。
じ。俺は泣き入れて済む額じゃねえ。親父もお分かりですよね。こうするほかねえって。この件はもう本家の耳にも入ってますんで。本家に？ずいぶん手回しがいいな。ありがとうございます。ふーん、じゃあ海藤さんは本当に。仕方ねえ、波紋だ。今この時、この瞬間から？そうだ。なら指詰めんのはなしだ、海藤さん。あ？何勝手なこと言ってんだてめえ。指詰めんのは極道のけじめのつけ方でしょ。でももう海藤さん肩着ですから。部外者は引っ込んでろ。組長が海藤さんを肩着だとそう言ってんですよ、頭。多忙、いらねえことすんな。海藤さん、こいつは男のけじめだ。俺はもうとっくに腹くくってんだよ。よせ海藤。もうてめえは子分でもなんでもねえ。俺は肩着の小指なんざ受け取る気はねえぞ。お親父。あの時、親父は兄貴を助けたくてお前を連れてきたんだろう。だがもうあの状況だ。波紋は避けようがなかった。それでお前はできる限りの弁護をしたってわけだ。おかげで頭にはずっと目つけられてるよ。でもお前はうまいことやったな、東。頭に取り入って出世したか。このゲーセンも前は海藤さんが仕切ってたって。てめえに何がわかる。 Guess I touched the nerve。 今の松金組は全部頭が牛耳ったんだよ。海藤の兄貴がいなくなって、親父は少しずつ勢力を崩されてった。兄貴さえ組に残ってりゃこうはなってねえ。お前はそれを見てただけか。頭が組を乗っ取ってる間ずっとたった一人で何ができんだよ。言うはやすしだ。そうだな。そういえば松金組から取られた1億、あれどうなった？ああ、金は戻らずじまい。犯人も逃げたきりか。うるせえ、てめえには関係ねえだろ。だよな。 Dang, I guess we're gonna figure that out too in the story. Kaito-san's probably waiting for me back at the office. Alright. Time to go back to the office. Ooh, something here. Cheap plastic. Oh, everything's back. Thank you for cleaning this up. Yo, 戻ったのか。ああ、例のシャルルってゲーセンに入って東とも会って話した。尾行がバレたのか。いや、こっちから話しかけた。どんな感じだった？まず今の松金組はおやっさんも羽村の頭を抑えきれてない。それで東も頭の言いなりになるしかないってことらしい。そうか。ただ実際話してみて、東はそこまで昔と変わってない気もしたよ。そうは見えなかったかな。 If Higashi's really changed, I bet it all started after the break in that got Kaito-san kicked out. I wonder what came of all that.
About the stolen money, about Higashi, about Hamura. 1年前、海藤さんが組を破門にされた時、ああ事務所の金庫から1億、拳銃強盗にやられたんだったよな。それがなんだよ。結局その始末はどうなった？海藤さんは何か聞いてるか？金は東が回収したらしい。例の綾部から聞いた情報によればだ。東が？どうやって？さあな。もっと詳しく聞きたきゃ20万出せって言われてよ。そん時は持ち合わせがなかったんでな。それっきりだ。じゃあ綾部に聞けばいろいろわかるわけか。金はかかるぞ。やつは今ならテンダーにいるはずだ。うん。海藤さん、東とは全然会ってなかったのか。今日破門されて以来久々だ。俺と行き来すりゃあいつが頭に目つけられる。迷惑になっちまうと思ってな。そっか。羽村の頭がこの先どう動くか。またここに押しかけてくる。そいつは時間の問題だ。で、次はマジで俺らをやりに来るかもな。そこまでされるような真似したかね。それだけモグラに触られたくねえってのが一つ。あとは何より頭は俺らのことが嫌いだ。タグ、こないだ頭に無罪取ってやったのって俺らだよな。報われないね。All right. I guess we're gonna go see Ayabe, so let's go. Yeah.